Evening, viewers. Apni khan sob bhal ase bola? I would like to congratulate each and everyone, those who have cleared the board exam, class 10 and 12. So I would like to congratulate all the students. Today I'm going to talk about one important topic about Nagaland, about the unemployment problem, which is going very viral in our society. And this topic is very hot topic. So etu topic tu bishi hot topic ase, aru in the meantime, etu topic la opor te viewers khan bi, subscriber khan bi bishi video banai dibi koina na ase. Recently, ami khan la Dreams and Unlimited khan bi etu topic la opor te video banaise. Ajikali moikhan Nagaland ki koa ase, semi skill aru skill labor la opor te moi kobo mon ja tu. Skill labor khan hi manu khan bishi prefer kuri ase. To unskilled labor khan tu keneka ki kuribo? Moikhan unskilled labor tu, for example, direct graduate hoi kena moikhan practical knowledge nai, theoretical knowledge hi ase. Etu khan ke moikhan unskilled labor koi. Aru tahan tu eku particular skill na thake. Aru skill thaka khan, je, for example, graduation thaki kena hoile bi, class 10 and class 12 thaki kena hoile bi, along elak special skill thaki na, like computer la skill hoile bi, aro typing skill, writing skill khan, aro singing skill khan, alag alag skill thakile bi, etu ekta bishi advantage ase. To ami khan la state te ki hoi ase? What is the main problem in our state? Ami khan graduate hoi thake, moikhan khali theory based khan te sai thake moikhan. Etu karne moikhan la state te manu khan bishi graduate hoi na hoile bi job napa hoise. Aro alag state te jaile bi moikhan napai jai. Etu karne ami khan skill labor ke increase kuribo lage, skill labor khan te moikhan focus kuribo lage, aro moikhan education la side side te moikhan ekta alag skill khan hiki thakibo lage, like computer skill hoile bi basic khan hiki thakibo lage, diploma khan na, alag alag diploma course khan bishi ase, etu khan moikhan hiki thakibo lage. Nohole bi in the meantime moikhan etu free thaka time te, summer vacation thaka time te moikhan cement worker khan kam kura nishina, nohole bi cement la, masala la, etu la, etu ghor bana la kam khan, mason worker khan, labor khan, etu khan bi moikhan chutu chutu kam khan kurile bishi bhal hobo, hikile bishi bhal hobo. Hoile moikhan state te etu khan chutu mutu kam kuribole tu mon nai manu khan. Etu karne moi request kuri ase, kam tu kam ase, moikhan etu kam ke tu moikhan ekta spirit thake na, etu spirit pura kam kuribo lage. Aro etu moikhan dangor ase, boga ase, white, black, etu khan sai na kam kuribo nalage. Aro sorom nathakibo lage kam kura time te. Etu karne moi etu video la through para ekta message dibo mon jai ase viewers ke, ki sob kam tu moikhan kuribo lage, kun kun kam hoile bi moikhan hiki kena etu kuribo lage. Aro society te moikhan la bi ekta kiba dibo lage, moikhan la importance ekta tu dibo lage koina janai di ase.